Gokil penontonnya. Gile. Mana suaranya? Ini semuanya sahabat Dahsyat Olga, meskipun di luar hujan panas mereka tetap hadir untuk Dahsyat. Bagus. Begitu dong. Waduh, wah, gila hujannya gede banget. Hah, lu pintar banget lu, Bung. Pakai pakai payung. Mana payungnya? Nggak ada payung, tahu? Payung. Muka doang kan. Oh, dia pinter nih. Muka jelek, otak bagus. Pakai ini dia nggak kehujanan. Wah, pinter lu pakai begini ya. Iya. Tapi muka doang bagus. Mukanya bagus, otak. Tapi encer otaknya. Iya. Gile. Hujan. Gua sama dia berangkat bareng ke Dahsyat. Turun di terminal hujan, lari gua sama dia. Hebat ya. Gua kepleset. Salam hangat terdahsyat untuk seluruh keluarga Indonesia. Udah lu di sini aja dulu nih. Sahabat Dahsyat yang ada di studio sini nih, hebat semuanya meskipun hujan dia datang duluan. Bagus. Bagus. Capek gua. Aduh. Ya Allah, mana Olga? Mana? Ini Olga. Ini bukan. Bukan. Lo kenalin dong siapa yang nama lo. Halo, halo, lo kenalin dulu. Hei, mau kemana? Kenalin diri. Halo. Wah, tisu. Gerah juga, makasih semua. Sadar. Oh, sotoy. Lo bilang, hey Olga Saputra. Nih, hey Olga Saputra. Halo untuk host yang di sana. Yang macet buruan datang sini nih. Lo bilang, kasihan Rapi doang sendiri. Dengerin dulu, Olga Saputra begitu. Olga Saputra kenapa? Hati-hati lo bilang. Hati-hati di jalan gitu. Bukan hati-hati di jalan. Ini kan jalanan licin. Bukan. Kan jalanan licin. Lo bilang, hey Olga Saputra. Iya Olga Saputra kenapa? Karena gua datang duluan. Oh, no datang no. Mana dia? Iya. Gila, mana ini mana? Waduh. Gah. Mike. Siapa nih? Olga. Lu nggak pantas masuk TV. Masuk apaan? Pantasnya masuk penjara. Gue sama dia lari gak? Jadi gue tadi ke Dahsyatnya bareng sama dia naik. Karena hujan. Terus gue turun di terminal. Betul, sama gue juga tadi turun di jalan tol. Ah. Kena hujan, untung orang gak pada ngomong. Orang pada ngomong sama pas Rapi. Ah, bentar. Yeah. Tahu nggak? Jadi pas hujan-hujan, gue langsung buru-buru ngumpet. Ah. Karena kenapa? Kalau gue kena hujan, orang tahu kalau gue Putri Duyung. Tapi gak, masa si Kimung songong dia bilang gini, udah Pi, si Olga gimana kalau kita adu domba supaya nggak di Dahsyat lagi gue gantiin dia. Masa ngomong begitu? Dia mau ngadu domba katanya gak. Wah. Orang kalau nonton gue di TV enak liatnya, ya kan? Iya. Wah, Olga ganteng keren. Kalau lo... Apaan? Muka gue keren ya, kalau gue pakai apa nih, pakai rambut ya, bisa tambah keren. Muka lo apaan? Dicak aja susah. Tapi gak, ya. Nih, ini muka gue mah seger mulu ya, muka gue seger, enak dilihat, cewek-cewek kepada langsung ngeliat. Kalau ngeliat dia, ya mukanya kayak orang kalah judi terus. Olga, ya. Mukanya dia mah kagak ada indah-indahnya. Kalau video klip yang satu ini indah banget ini. Pasti, simponi yang indah. Once! Gokil penontonnya. Gile. Mana suaranya? Ini semuanya sahabat Dahsyat Olga meskipun di luar hujan panas mereka tetap hadir untuk Dahsyat. Bagus. Begitu dong. Penonton Dahsyat yang datang ke studio luar biasa untuk memeriahkan sahabat Dahsyat yang ada di rumah ya. Iya, bener banget. Dan Olga, Yap. ini hari Selasa biasanya kita punya sesuatu yang lain. Betul. Setiap ya. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu kita punya sesuatu. Dahsyat acara musik yang sangat luar biasa. Betul. Ya, kenapa luar biasa? Karena banyak kejadian-kejadian yang sangat mengejutkan buat sahabat Dahsyat yang ada di rumah. Betul. Sama seperti saat ini ya. Seperti biasa, Kak Dahsyatnya sekolah cuma ada satu cowok bulet, Cowok bulet. kayak gentong, ya kan? Oh, si itu, Ya kan? adek. Kalau guru-guru, ya kan? Kalau guru-guru kalau kedatangan dia pasti bilang, wah ada kuda Nil, ya. Pasti begitu. Nah, tapi pagi hari ini kita ada satu orang lagi. Ada siapa sih? Nggak tahu. Jangan kasih tahu dulu biar sahabat Dahsyat langsung lihat aja. Oh, tapi Ya. oh jadi nggak sendiri, berdua. Berdua. Berdua Olga. Berdua. Hebat banget Dahsyat ya. Ya. Dahsyat itu mampu membayar artis siapapun. Ini kan RCTI itu keren. Jadi siapapun bisa datengin ke Dahsyat. Mau artis luar negeri. Mau artis luar negeri. Mau artis luar negeri, mau artis apa Ya. sama Opa didatengin langsung. Nggak ke situ. cuma artis saja menjadi seorang presenter kesempatan, tapi sahabat Dahsyat, penonton Dahsyat juga menjadi kesempatan menjadi MC. Betul. Contoh tadi. Nih, Iya. Kimung. Sini, sini. Contoh. Lu tadi jadi udah Lu. jadi lu udah jadi artis, lu sadar nggak lu udah jadi artis? Sebentar, ya kan? Sadar. Wah, gua kenal dia nih, Pi. Siapa kah? Ini kan yang nyolong kotak amal. Lo kok gue? Lo gimana sih? Tapi lo Mung, mungkin mau kirim-kirim salam, lo Kirim kan udah salam jadi nggak? artis. Seneng nggak bisa seneng Ma, nggak? udah Mana jadi- pacarnya mana? Mana pacarnya? Mana pacarnya? Sedap. Oh, ceweknya datang. Weh, gila lu. Pacar Lu cantik cinta banget. lokasi sama dia? Cantik banget. Hah? Hah? Kenapa lo pacaran sama sendal musola? Sini. Hah? Tapi gak lihat. Sini. Ya, yang buat ngambil air wudhu. Ini serius lu pacaran sama si Kimung? Ah. Iya. Udah berapa lama? Allahu Akbar ya Robbi. Olga. Anak orang lo guna-guna. Hah? Coba. Hah? Masa ini perempuan Coba. cantik mau sama lu? Katanya udah 10 bulan, pegang dong tangannya dong. Pegang tangan lo jalan ke depan. Sedap. Gitu Iya, dong, Mung. Iya. Coba. Jujur ya, enak mah. Temen lewat tuh. Wah, On temen nih bilang. Takut Ibu ada- temen. So artis banget ya orang. Takut ada ibu teman. Sini, Sini kita dulu, tanya, sini. kita tanya. Bentar. Ternyata Dahsyat tuh luar biasa ya. Iya, Ternyata penonton Dahsyat bisa mencari jodoh di Dahsyat. Iya. Luar biasa. Coba pegang dong tangannya kalau pacar. Nggak usah pegang, kita tanya aja sama Kinung. Oh, tanya boleh. Udah berapa? Udah 10 bulan 10 ya? bulan nggak? Coba gue pengen tahu, kenapa lu bisa mencintai dia, dia juga bisa mencintai. Apa? Coba, serius, jangan bercanda. Udah bubar serius. Serius, jangan bercanda, gue hajar ya Kinung. Oh, yaudah. Cepetan, tanya dulu. Kenapa lu suka sama dia nih? Kenapa? Kenapa lu suka sama dia? Gimana ya? Sadap. Gayanya sok banget. Kayak baskom orang meninggal. Tapi kalau gue boleh tahu nih Olga, waktu dulu lo nyatain cintanya gimana sih, Ga? Ya, nyatain cintanya coba. Nggak, serius, Kinung, Lo serius, serius, serius. lo maju-maju, jangan di belakang-belakang. Mungkin nanti ya sahabat Dahsyat siapapun yang pengen datang ke studio Dahsyat ya, bisa ketemu jodoh kan kita nggak Coba. pernah tahu. Coba. Kita ngelihat salah satu sahabat Dahsyat kalau lagi menyatakan cintanya. Lo gimana lu waktu nyatain cinta? Ntar, kalau gue nih jadi orang tuanya nih, gue jadi orang tuanya dia. Tapi jadi orang tua Kinung, lu datang nih, coba lo bilang, Assalamualaikum lo mau gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya mau bawa anak saya untuk melamar anak Wah, Anda. Hah? sayang, kamu mau pacaran sama serundeng? Kelapa yang dihitemin, kelapa yang digoreng, yang dihitem-hitemin. Kelapa yang dihitemin, yang digoseng-goseng. Ah, oh masih. Coba gimana lu waktu nembak dia gimana? Lu yang serius. Tapi gila ya, pacaran 10 bulan, dagingnya habis. Kurus. Sedot, kesedot. Ya iyalah, ya gimana gak mau kurus? Ya gak mau kurus. Orang makan togzurut berdua, gak pernah makan enak. Coba lu tembak dia, waktu nembak. Dia waktu nembak lu gimana? Ayo, Bung. Ini sebenarnya dasar tapi kontak jodoh sini. Udah biarin aja. Udah coba. Coba gimana waktu lu menyatakan cinta ke dia? Mungkin sahabat Dahsyat pengen tahu nih. Biar karena kan kita penonton di sini udah kekeluargaan. Iya, benar. Ya kan? Coba. Oke, coba. Diam, penonton semua sahabat Dahsyat diam. Coba. Penonton lihat ya. Kita lihat ya. Kita lihat ya, kartu kuning orang meninggal ngobrol. Ayo, siap. Keep roll action. Ginung serius Ginung, coba ngomong. Jangan kemana-mana. Sekarang kita saksikan. Belum, jangan sok tahu lo. Jangan sok tahu lo. Lo sok tahu lo. Coba malu, gak usah malu, biarin. Sebentar dia udah keringet dingin. Dia juga. Eh, sini, sini. Lu kayaknya berdua malu-malu kucing ya. Coba ngomong gimana waktu lu saat cinta, coba. Action, coba. Dikit aja. 1, 2, 3, bismillahirrahmanirrahim. Coba. Namanya siapa dia? Ngomong gimana? Iya. Ngomong gimana? Namanya Novi Ekasari. Iya, coba. Iya. Novi, iya Iya. Novi Ekasari. Iya, itu ngomong gimana lah? Ketemunya Iya. udah satu ulang tahun. Oh, waktu udah satu ulang Ya tahun. udah sekarang kita lihat aja SMK Negeri 3, SMK Negeri 20 Jakarta Selatan. Cekidot! Wah. Aku mau daftar apa? Ini apaan nih? Ekskul karawitan. Aku mau dong. Ajak dong. Gimana? Sebelah mana? Sebelah mana? Audiensial. Ayo ini buruan. Nanti kalau terlambat kan nggak enak. Gimana nama gurunya ya nggak? Kalau kamu kelas apa di sini? Kelas 2 PB. Kelas 2 PB apa tuh artinya? Awas, awas, awas. Awas, awas, awas. Kelas 2 PB apa tuh artinya? Oh gitu. Oh ini dia ya. Hei, kita kasih tepuk tangan dong. Aku mau ikut, Kak, aku mau ikut. Kok gini mulu? Nggak ganti-ganti nih? Oh belum? Yeay, kita kasih tepuk tangan dong. Waduh, weh, bentar gue mau tanya. Udah, yang lain terus dong, yang lain terus. Aku punya, cuman mau tanya satu doang nih. Terus, buruan. Gayanya apa sekarang? Ya, dia lupa lagi. Kita kasih tepuk tangan dong. Kalau itu tadi namanya tarian apa nih namanya? Ngarojeng. Ngarojeng. Ini berasal dari mana sayang? Dari Betawi. Dari Betawi, tepuk tangan dong buat Betawi. Ayo sini kumpul. Ya selamat pagi, udah hari Selasa lagi nih, berarti saatnya sekarang adalah saatnya Dahsyat Sekolahan. Dan sekarang adek sudah berada di SMKN. Yeay, tepuk tangannya mana dong? Banyak sekali kegiatan ekstrakuler kali ini ya. Yang di belakang dong. Halo. Ini guru-gurunya. Hah? Ini siswa. Kalau kamu alumni ya? Kok demek banget begini lucu. Kelas berapa? Kelas 10. Kelas 10. Apa tuh AP? Administrasi perkantoran. Administrasi perkantoran. Oke, ada yang pengen lihat dulu dong sedikit bagaimana tadi main dagelannya kayak gini yuk. Ya, mulai. 1, 2, 3. Para pamirsa ingkang ing mulya. Pada salaman, Salaman. Pada salaman sama adek, soalnya adek baru disunat. Ayo yang nari mana? Nari. Tak gimana sih nih?